Milletler Teşkilâtı memleketleriniñ çoqusı Donbassta barıştırıcılarnıñ yerleştirilmesine qol tuta, dey Ukraina prezidenti Petro Poroşenko. Eyyetniñ vazifesi, regionda qan tökülmesini toqtatmaq ve Rusiye cenkeverleri tarafından zapt etilgen sıñırnı nezaret etmekten ibaret. Çünki nezaret etilmegen qısımdan Moskva ücretli askerlerini silânen teminley, devlet başı Avdeyevkada qara zaporojetslernen adına 72-nci brigadanıñ mevzimlerinde bulundı. Hatırlatqanı kibi, eki yıl evelsi barıştırıcı eyyetniñ kirsetilmesine israr etken edi. Faqat o vaqıt teşebbüsi zaruriy destekni almadı. Şimdi vaziyet deñişti, bunıñ ile yuqarı baş komandan ATO zonasında bölüklerniñ rotatsiyasını ilân etti. Yaqın vaqıtta dört brigadanıñ bölükleri daimiy bulunuv yerlerine qaytacaq. Sizni Volıñ, Belaya Tserkov, Çuguyev, Severodonetskte bekleyler. Siziñ yeriñizge diger brigadalar kelecek, adetleriñizge riayet etecekler. Bir yıldan berli cebe boyunca ög saflardaki mevzimleriñizni saqladıñız.